Oras marita saludna, Uriani tuata, adoroksa tabuka parmigota, ulio kami partikiot dihita samartang yang nahumay ta di nganat tabi. Amin, marendehita, siya buku ende nomor 10 itu. Marhite-hite goarni de bata ama, dut goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dut goarni ton di perbadia, natu pempalangit do tanoon, amen. Ai ibana hapatean jala permulaan ninasa na adong, natamado ibana, dina tinogihon na torop anak tu hasangapon
Padenggaton sun induk ni hal mulon na sida mar hite hapor suhon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, aman isa luhut para siniruhaon, nung adi tatap ho hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus, tu tangan ni pardosa, asa taonon na haleon dohot sian ni bagi sahat rodihau na pinarsilang. Sa itu pahi hami marhiti yasin ni roham, asa margugu hami, jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, dia kasih taonon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, doton di perbadia, marhite hami. Amin. Mari kita. Tangi honamua patik di debata, ima patik paupaton do labatanna. Ingot hamuma pabadiau nari minggu, dina ono mari maula hamu nasa siulomu. Alai yang kuari papituhoni, ari para dianan ni jahuba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anak mupe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro dipinahammu, ro dipangisi ni hutam, ni halak pe, namang ibati hutam. Ay di nanomari ro ditopa de bata langit do tanoon, dot laut, dot nasa isina, dungi meradia do ibana di hari papituhoni, di baheni do ubain na di pasu-pasu de bata jahoba ari pare adenai jala di parbadiai. Dia do lapatani oddo iko dia habiari rohatta de bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tuis rohatta diajarna sian hatani de bata iko badia do hatani de bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon atong rap mangido gugu mahita lao mangulaw patik nai. Amin. Mari dehita.
Tato poti madu sata di hadapan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Odo debata pargugu na sohatudusan. Sitopa nasan adong paruhum natigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Akan ahula hami marhitesian pangaleson nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni roha nami narwai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangulion nami di isap-isap ni roha nami. Natamasi tutuduh hona uhum hami alani dosa nami i. Alai na tarsol-sol bagi duhamin waeng alani i. Asi maroham dihami ali debata nami. Pardengkan bahasa jala para si roha duhu alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saludna. Jala suruh maton di parbadia tu roha nami be. Asa tarbain hami mangulihu di bagasan hati goran. Duhut habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan uluan nasura sudah. Na pinar bagam. Dia kana porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tua sesani dosata. Songon nondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hubasisi aka pangalayosim songon obun. Jala songon obun manorob aka dosam. Saya mulak mahu tuau. Aya au do si paluaho. Hasang apa mandi debata na digijang. Amin. Marede kita. Atari di bata turbuk epistel di mingguan imana tersurat di 2 Samuel bidu 22
mamuka maisian ayat 44 satu ayat 50 sada tajaha mamar sikat soring. Akub ni nunga di paluaho au sian perbedaan ni bangsoku. Nunga di babak itu ahu gabe ihutan niaka bangso parbegu. Gari bangso naso hutada mangoloi au. Merus doa ka anak ninapuli marbaga jalaka hitir do nasida ruar sian parbanatuan nasida. Debatado sileon aka partubulon audo papatuhon aka bangso tuau. Dibahani puji oku maho ale Jahoba di tonga-tonga niaka bangso parbegu jala edehonoku maguarmu. Ido sahatna martua mana tumangion hata nibata jala naupiopsa. Marede ita. Tahat tidak maha porsiotai songon nahina tidak kondi dong atasa porsion di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jahoba ido ama parguguna sotudusan natu palangit dotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tidibuhon ni si Maria naga-gabian sianton di perbadia andorak suabubuan. Iro tuhata na tumaon na bernit di pangumun ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tuba no turu tanom na mula mangulu di hari paputuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba nama naik pargugu na satu dosa ni disimai ibana pai mamulak sugu tu tanoon manguhumi alak na mangulu do na mate porsia di pada dia jaladok sada huria nabadia huria atau panyalak Kristen akan nabadia do dia sani dosa do dia tai namandok
bulak mangulu sebut daging nalak nong mate, dot yang uluan na sora sudah. Amin. Tapi gimana puji-pujian sian paduan suara. Tapi kiba ting na masa diuriat nasa mingguan.
Tikting di HKP Sutoyo Resort Sutoyo Minggu 5 Februari 2026. Goar doh topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu estomihi. Topik minggu marsangap Yesus di atas dolok. Dagdana nasorang. Jumat 6 Februari 2026 di bahasa-bahasa Tuhan sadadana bawa di keluarga Daniel Victor Tubur Marnala Sitohang. Inangi Tikting Rumodang Natalia Borutaba Cian sektor Kalibata. Hipasdo dakdanaki suak songoni nang natorasna. Ruas Nataba mulai sadarion Minggu 5 Februari 2026 nunga di Jalo Gabe ruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Keluarga Basri Aris Sadra Siobing. Inangi Novita Sari Hutagaul. Rosian HKBP Resort Pasar Melintang. Lubuk Pakam Distrik 20 Sia Deli Serdang. Alamat Jalan Kolonel Stomotolu Gang Haji Niun RT Onom RW Walu Sian Sektor Perdatang. Jongjong Mahamu. Maulate Hudul Mahamu. Opat Ruas Napida mulai sadarion Minggu 5 Februari 2026 nunga pida keluarga sada Nyonya B Sinaga Rita Boru Manurung dot sada daknanak pidahuria tu HKBP Resort Setia Mekar Distrik Sapulusia Bekasi. 2. Paldi Sagala dan istri Megarise Kristitari Boru Sinaga dot sada daknanak pidahuria tu HKBP Resort Setia Mekar Distrik Sapulusia Bekasi. 5. Amplop Diakoni Sosial sadarion Minggu 5 Februari 2026 di Sude Ibadah Papungon Dana Sosial Dohita tu Joloni Langgatan amplop Haporloni Sosial HKBP Stoyo Ras Lasma Rohatta Pasautoni Onom Mangebati Huria sadarion Minggu 5 Februari 2026 paduan suara Ama HKBP Sutoyo Borhatdo Mangebati HKBP Pelabuhan Ratu Resort Bogor Distrik 20 Walu di Boskap Lau Madohoti Parminggun Huhud Mangedehon Ede puji-pujian Marhitekur Bain Sangap Nigor Nituhata. Rombongan panduan suara ama HKBP Stoyo Nani Uluhon Penita A Saragi STH. Pitu Bonataun Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 16 Februari 2026 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naing patupahon Bonataun Maringanan di Sopo Marpikir mulai masuk jam 10 pagi. Walu, Partengan Sektor. Kamis 10 Februari 2026. Patuponi Huriata do Partengan Sektor di Sada Sektor Perdatam. Nama Jaboi Partengin keluarga Situa J Syanipar Inang Boru Nababan. Keluarga P Pasaribu Inang Boru Silain. Keluarga Hutajulu Inang Boru Manurung. Alamat Jalan Sutomo 2 nomor 32. RT 5 RW Walu masuk pukul 10 siang Wib. 2. Sektor SMA Semea. Nama Jaboi Partengani keluarga Situa J Sihan Inang Boru Sinaga Maringanan di lantai 2 Serbaguna masuk mulai jam 10 siang Wib. Sektor Ciracas Cipayung. Nama Jaboi Partengani keluarga Gibson Manurung Inang Boru Libong. Alamat Jalan Asafiah nomor 10 siang RT Walu RW Tolu masuk mulai 10 siang Wib. Pertanggungan bulanan remaja Sabtu 21 Februari 2026 remaja HKBP Stoyo naing patupahon pertangan bulanan Maringanan di lantai 2 Serbaguna masuk mulai 10 pitu Wib. Disosoi tu remaja HKBP Stoyo asaro madohoti pertangan bulani. 10. Situa Pensiun Manang Purna Bakti. Minggu 22 Februari 2026 patu pohon niruata do acara pensiun Situa Manang Purna Bakti. Tu Situa Dr. Edward Sigalingging sian sektor Jati Bening. Siala naung marumur ono 5 tahun hobar tu aturan peraturan HKBP
Disude ibadah papungon tali kasih dohita tujoloni langgatan. Marhite amplop si pasahato ta tu si tua Dr. Edward Sigalingging. Songon hamulati otta saliling marhobas di HKBP Stoyo. Duksipul ibadah minggu jam 10 sadawib diuruti ramah tamah di lantai 4 nidohotan ni parhado dot keluarga, 2 perwakilan ganup sektor, 2 ganup paduan suara, 2 ganup kategorial. 10 sada pelayanan seksi kesehatan HKBP Stoyo. Minggu 22 Februari 2026 Dewan Diakoni Marhite Seksi Kesehatan HKBP Stoyo. Naing patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah manang tensi, pembagian vitamin, obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, dohot asam urat. Khusus turuas naung somal mangiuman obati. Catatan, sada ruas nanaing madohoti pengecekani asa puasa 11-12 jam. 2. Ruas naung adong kartu berobat asa dibuan. 3. Pengecekan dimulai jam 6.30, tu ruas na ibadah jam 8.30 nunga boyro jam 6.30. Disosoi ma asa unang membuang tisu alkohol manang alkohol swab sembarangan. 12. Pertanyaan keluarga di Jabodetabek. Khobar tu tahun transformasi HKBP orientasi pelayanan 2026 dohot tema pengajaran iman di tengah keluarga. Isosoi tu sude ruas nya HKBP Stoyo. Asa tapatupa pertanyaan keluarga di Jabuta sada 1 kali 1 minggu dohot saterusna. Partoding ni pelaksana pertanyaan ini di pasat tu masing-masing keluarga. Acara pertanyaan keluarga terlampir uhud di-share di grup sektor masing-masing. Pilihan tahun ruas, disosoi tu sude ruas ni HKBP Stoyo asa taingot lau melunasi manang membayar pilihan tahun manang iurata. 14 barita habot niroha. Nungaju mulu maruju ngolu amang parebal BMH Bajar Nahor. Jumat 10 Februari 2026 tutup umur pitu tahun meninggal hon ianakon dot pahupu cian sektor Pondok Gede. 2. Nyonya situasi tupul Anna Boru Manurung manang opu Timothy Boru Sabtu 14 Februari 2026 tutup umur pitu tahun meninggal hon ianakon dot pahupu cian sektor Pondok Bambu Pondok Kelapa. Tuhata mangapuli keluargana tinggal hon. Lau pasyu kepon titingon boi mataja di titing cetak dot barcode naung disediaon huria. Songonima saat nitikting di minggu ta sadario. Mari deta laos tapasahat peliata dapar julu do paduan di bakasan las niroha. Magari ho
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiran mu nabi, di bagasan Kristus, Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Hatani Tuhata nagabe jamita di parminggota sedarion. Ima di minggu estomihi. Jahubado partano batuaku. Di totopon nagabe topik ni mingguta ima marsangap Yesus di atas duluk. Yesus dimuliakan di atas gunung. Dibuat do jahanna sian Evangelium Lukas bidusia mamuka sian ayat 20 lalu sahat rodi ayat 36. Hujahama di tonga-tongata songono mahatani Tuhata natar surat di bagasat turpuki. Marsangap Tuhan Yesus di dolok. Arga waluari dung salpu hataodeng ditogihom masih Petrus, si Yohanes doho si Jakobus nakok tudolok martangiang. Jadi uju martangiang ibana mibar marupani buhina jala marlinang-linang ma parabitonna. Makatai madua halak doho ibana ima si Musa dohot si Elia. Marhasangapod do nasidai daon akka nahu matahon ujung nilakana si pasidungonna di Jerusalem. Terpodom do anggo si Petrus doho takkadongan. Alai dung-dungo nasida gabe di ida mahasangapon nai. Nang halak na duway jong-jong di labungna. Jala martahi sirang nasida siya nibana ni nasi Petrus madok Jesus. O guru, dengan nai dison. Hupauli hami masopo-sopo tulu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Swadong di boto nanidok nai. Madok songoni do peibana Roma obusada mangalinggomi nasida. Gabi hatahutom malasida. Lahobongot tubagasan obuni. Jadi makuling masada suara siya obuni madok. Odo anakku na terpilih tangihok kamuma ibana. Jadi dung makuling suarai sasada Jesus nama dapok nasida di si. Laos mauhom do nasida. Dang di pabotohon nani ida nasidai tuagia ise anggo diaka arii. Ima sahakni terpukta. Hudian itu hata nahinaholongan di bagasagwan ni Tuhan Yesus Kristus. Di minggu estomihi odo minggu parjulo na sa sitong na nariguari nung masuk kita tu minggu pasyon. Minggu perningotan di sitaonon ni Tuhan Yesus menuju salib. Lapatan na nga dipukka bisa sitong na dihita untuk berenung di bagasa perminggota di minggu estomiyon. Sampai 5 hari mayano berturut-turut tu minggu na parpudi di minggu palmarum dungi masuk mahita tu permingguon ima perningotan di ari hamamate ni Tuhan Yesus. Wasa pola taringot ya manginang di tonga-tongata taringot tu pasyonih manang perningotan di hamamate ni Tuhan Yesus. Naing pajonokok kudo sa sitong na Allah yang dimuliakan, Yesus na dimuliahon. Imana kitopik ni perminggota di bagasan tikyon di atas duluk. HP naing berengota ibana di bagasak kamuliaon naing ro jala ro tu tonga-tonga ni portibion
justru di tonga-tongani haleau do. Justru di tonga-tongani banyak penderitaan do. Justru di bagasan naiko marsitaono do. Bui do honota haleau icah-icak. Dohot arsak niroha, penderitaan yang sangat mendalam. Itulah jalan kemuliaan yang mau dipakai oleh Tuhan menampakkan kepada kita atas kuasa Tuhan yang menjadi keselamatan kita. Amaginang bohado baino tatutu mangarajumi dohok mangatusi kemuliaan Tuhan yang menjadi bahagian dari kemuliaan yang membuat kita keselamatan. Justru menerima dan mengerti itu, dipahami itu dari sudut penderitaan dan sitaonon ni Yesus. Kontradiksi doi dipahaman di colma. Maul doi atusan mangartihon nasongoni di bagasan ngulu pardagingonon. Manang pangatusion di ruhu ni parduru, di ruhu ni partodiota. Alai kemampuata jala hagugu ota lau majaloi asagabi laus justru berengota ikon iruatong ikon na di bagasa kamulia unido memampukan nguluni nama dalani asa manahan ibana di tonga-tonga ni penderitaan ini asa margugu situtu ibana di tonga-tonga ni hamauloni ai ikon ido dalan satu-satuna supaya kita diselamatkan. Jadi kemuliaan yang sangat luar biasa itu patuduhon di bagasa kemampuan dot hagugoon laho makamonakon salib atau makamonakon segala penderitaan. Ima gabi gugu di hapor seota asa gabi pemenak kita di tonga-tonga ni nguluta. Amanginang ido naung pinanay pataruon na dihita di bagasan molo di papatar di bagasan perminggota sadarion estomihi naing dohonorna jahu bado partano batuata di perdalanan di ngolutong mau kita serahkan kehidupan kita sepenuhnya betul-betul sepenuhnya tidak boleh ragu dan tidak boleh ada kegamangan dangadong manang kepura-puraan manang dangadong disi hola sebatas kebiasaan amanginang dang ai peristiwa kemuliaan Yesus di atas gunung itu mau menunjukkan kepada kita bahwa betul-betul dalam full Tuhan di hamuliaon ni debatado naing di papatar tu kita mamereng ngoluta mamereng hadiriota di bagasan hadirion manang dohonota kita mau melihat kehidupan kita dari kacamata surga. Kita mau melihat kehidupan ini atau peranan dari iman kita yang dilakukan oleh Tuhan Yesus itu melalui kacamata atau penglihatan kemuliaan surga itu yang akan memampukan kita dan menguatkan kita di dalam perjalanan kehidupan ini. Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Idunuay, bahama hita mamereng hamuliau ni di Roma tu hatta inuay dibuka ma sudut pandang surga ima. Hamuliau ni debatama tabay mamereng sudi perdalan ni ngulu tau. Akadia pinay ko si bulusot. Atau tabereng majo nanget di bagasan peristiwa di bagasan nakatokoh na di dalam na dohot akan namasa na di bagasan inu aing magurupi hita. Dia matutupang ukapo surgoi inu aing. Dia matutupang ukapon manang kemuliaan Tuhan itu yang transfigurasi. Kemuliaan yang diungkapkan lapatan na hamuliau ni tarida di bagasa kadiron Yesus. Asabuy tabuan gabi transformasi kehidupan tutonga-tonga ni nguluta. Jadi Yesus yang bertransfigurasi berubah dari manusia yang biasa yang menurut para murid itu na diarahon da sida tudoloki martangiang alai dung di bagasan didoloki dibereng da sida hamuliaun yang sangat luar biasa. Na digompar si Petrus nakin. Sungguh satu kekaguman
Bahkan pola di do ibana ulinai di so Tuhan. Betapa indahnya, betapa bahagianya, betapa sakralnya yang boleh saya lihat ini dan saya boleh rasakan ini. Hape taboto lo amanginang. Isi do si Petruson. Isi do kasih sian Nabi Nuhan ni Tuhan Yesuson tu atas duduki. Alani ima tabereng majolo sada buhada tutu. Asa buita hilalahon transfigurasi manang hapa patar ni hamuliau ni asa gabita buah ni tutonga-tonga ni hanguluakta. Yesus di tonga-tonga ni pagkubasyon na. Yesus di tonga-tonga ni pelayanannya. Terus menerus berengota di sopatuduhon. Banyak tabereng di pagkubasyon na doho dia kapangulon na. Dia harus memberikan waktu. Dilehod do partikian na. Tusada ingana di papulik dirina naing pacupang ibana dohot amana Bapa di sorga. Iko pacupang ibana, iko terus menerus hubungan yang intim itu, hubungan yang sangat baik itu. Betul-betul terbina dan betul-betul bisa selalu di dalam ikatan yang kuat dan kokoh. Dan dia tidak mau melakukan sesuatu apapun dalam kehidupannya kalau dia tidak menyerahkan, kalau tidak menyatu dengan Bapaknya di surga itu. Tapa rohao meyamanginang. Bere kita marisodungi dia rahoma akasisianai nina. Natudu halahi tu atas dulu. Untuk apa? Satu jawabannya adalah untuk berdoa. Martangiang. Jadi laos taingo do yamanginang betapa Yesus bergumul ketika memasuki Yerusalem ngolo di minggu Palmarum manot di 5 minggu sesudah on. Di na masuki ibana na martangiang ibana di taman Getsemani na taboto iya tiamang nasape hitir-hitir dagingna sape hipal-hipal hodokna songomudar alani pergumulan di bagasan nanaing siulona daho makamonakon ulau nabalga keselamatan yang mau dilakukan itu di dalam penderitaan yang sangat dalam. Nasahat Tuhan matiani. Kemampuan di Yesus berekamu maahado adalah ketika dia mendekatkan dirinya kepada Bapaknya. Ketika dia selalu harus bersama-sama dengan Bapaknya. Dan Bapak itu selalu hidup di dalam dia, Bapak Ibu Saudara. Doa itulah yang menghantar orang. Doa itu nabi na tuduhon di Yesus tuhitan waing. Betul-betul naing padomuho kita. Dohot ama manang tuhatai di sadok parnguluo tau. Jala tangyang ido gabe dalata manginang. Jala ido nanilehon di debata marhiti haporsiota. Kita mau melihat tingkap surga itu terbuka. Tangyang taidoi. Jadi di horhon tangyang tanah si tongido, tangyang tanah marsitutui, iko boy hila laota manginang, berengota habuliau surgai, iko saha di bagasa pikiran, di bagasa roha, doho di bagasa nate-ateta. Jala oman nong memampuka kita doho sitong, hape na iko si bolusota, akadia penang si hamonakonota, naing si ulaota, di tonga-tonga nina nang si hamonakotai di pada ningulu tahun. Karena Allah membukakan kemuliaan itu melalui kuasa doa yang ada pada kita. Maka kita akan berkemampuan sekalipun harus mempertaruhkan nasagogo, mungkin nyawa. Alayalang dibuka kemuliaan itu kita. Marhite tangyang tai. Amanginang ido gabi gugota. Ido pos nirohata. Jala ido kemampuan di kita. Memasuki suatu apapun di dalam kehidupan ini. Itulah Yesus. Jala ido nanaing patuduhono ni Yesus tuhita. Alani dia rahod dohita ngolaing dohonota jahuba do partano batuan diau. Mari hari ini asa takas na tahilalahon. Debata gabe pangadualo aku debata naing mabuka dalan natuau. Di bagasan na maulus manangahape. Di tonga-tonga ningolukon. Saya harus hidup di dalam doaku. Ikon saya jagauku do parsauraku na takas. Tu debata. Jadi bukan hanya sebatas biasa. Somal do hita martangyang somal. Somal do hamu mungkin majahatan ibadah somal. Alay bohado harrosuon na manginang.
Buhado tehe asa buita nikmati dalam arti madasonon. Saya mau mengkhususkan diri dalam doa itu. Ay kadangkala na dua tay nagabi dua hoswal na biasa no. Dua tay bahira dohodot tamasongonon sehera adong madisi hanya untuk ya simbim salabim seperti itu. Tak apalah buita maknai rupani bagaimana kuasa Tuhan itu bekerja di dalam kehidupan kita. Kuasa kemuliaan itu akan ada di dalam kehidupan kita dengan kita berdoa. Suku maju hamu manginang. Saya mau bertanya kepada kita. Wahadu tutua manginang. Ketika kita berdua nungabui beta hilalahon bahwa pada saat yang sama ketika kita mengatakan, ya Tuhan ku serahkan kehidupanku, ya Tuhan pergumulanku ini, ya Tuhan ini yang terjadi pada aku sekarang. Memang dang sahat dope dang dapot dope yalai sudah kita melihat dalam kehidupan kita ada jawaban di sana, ada kemuliaan Kristus di sana, ada kemuliaan Tuhan di sana yang akan membawa kita di dalam pergumulan itu. Yesus tunggabi ame ko manginang manang di baujuk kotang yang dang dihilalahoko huaso ni debata dang di papatar dope hamuliau nai tubaga sadirim. Mungkin dak tajalo dope alai ko boy hilalau tadi gogo ni hapor siau tai iko boy hilalau tadi bagasan rohana tak kasih Tuhan ada dengan kemuliaannya pada aku. Jadi molo tungga berjuang pehita alani dua nakin kita sudah dimampukan. Ya, ada kemuliaan yang menghantar saya. Ada kemuliaan yang akan menguatkan saya. Sehari nari, muda mahamutang yang di Yesus. Nah, digit sama nih. Ala ni hajol mau ku dak tertahu naon. Ala ni kemampu aku do kelemat dak tertahu naon. Alai sau malomo ni roham. Ninna ditang yang nai. Lau sidu hagugo onna. Dungi merdalam may bana. Tupia dulu rosai. Tu si taonon naduk duhi. Amanginang imana perjulan ng buwan nota siya tonga-tonga ni Parminggota sa darion. Allah Tuhan kita Yesus Kristus yang dimuliakan itu. Naing miad di bagasang uluta. Allah ni pertanyang ota. Naing bereng ota hamuliaw ni debata. Mangurubi margogoy hodoho mangajari. Lau pa sa utos saluhukna. Akan natapang idoy di bagasang uluta ho Bartolomeo ni Rohana. Itu dibuka melalui doa kita yang khusus kepadanya. Iko betul-betul sian nasaroha pikir dohok ngurutas hari-hari jangan amenkan unang tutup pertanyaanmu unang otampi pertanyaanmu molo dang dibere kodo pedang dihilalahok kodo pe hagugoon dohot kamuliaun di Tuhani manguda di bagasan hadiriom nabuy mangojar dohok mangaleo semangat pengharapan di bagasa perdaningulo di mabrajulo napa dua kon tapi ereng sia diri ni akasisianih. Memang kelemahan di jol maduya manginang. Nang pinong rap doho Jesus, nang pinong somal di bereng nasida hago ni Jesus. Alay di itong nasida do pe rutinitas do pertanyaan di Jesus o. Jemolo haprosiota Parminggota majahahata ni di bata. Gabita bahas song rutinitas yang menjadi masalah. Yang menjadi masalah Bapak Inang. Aka sudah mahitan wae. Akhirnya apa yang terjadi? Gabi terjadi modohodok secara haprosiaon, jala dakkola modohodok secara haprosiaon. Bahkan boleh do gabi tertidur haprosiauta. Termasuk di dohok di jamita, termasuk di sudi persaurata dohok tuhatai. Molo tabai do halani rutinitas kebiasaan, tang tahilalahon dampak na dohok paktorhon na manginang sama seperti murid-murid itu. Pada akhirnya na ingarahonon na hita, buanon na hita. Hapi di bayad do hita sisian ni haholongan ni Rohana. Alay imalakin, ala tahilalahon. Ya udah, saya bersama dengan Yesus. Ya udah, rutinitas ninguluk kumaon. Ngolo hari Minggu baru hari Minggu. Mamolo tukadong perguruan baral guruau. Pertanyaan ya pertanyaan. Tapi sentuhannya yang mau kemana dan apa yang mau saya ambil di sini. Tangadong di bagasa guluta. Akhirnya apa yang terjadi? Terjadi kantuk rohani. Modohodok maha persiautai. Dungilam malaw masih boleh silam diaraho mahita justru di papel si pata.
Justru lain tadok nang pajupang au doho de bata. Justru lain tadok rupani nang berengot ku hagogoon di bata marhiti na hujahon, marhiti na hubigyon. Alay justru lau sino tabay menghakimi na tabigi, menghakimi na buy tabayan marhiti dirita. Justru pada uhok kita siya sakak ni di bata na dinggani. Bahkan gabesaha dohita tu na terpudum. Bagaimana orang yang terpudum bisa melihat kuasa Tuhan dalam kehidupannya? Bagaimana kuasa kemuliaan itu bisa bertransfigurasi di dalam kehidupan tamanginang? Molo holan liha somalani duhita. Apalagi molo gabita hakimi dorupani disulut di hajol mauta mangatusi nabinain di debata. Manang dalan di debata lahu papatarhot duhita. Tapi itulah sisian itu. Ima sisian na tuluon. Alay muliate ma odo habel gaun ni debata molo diaraho nak kasisian na. Odo habel gaun ni Tuhan Yesus na holong iluhana. Tuhan Yesus tidak akan pernah mendiamkan itu sekalipun ada kelemahan, ada kelelahan fisik. Adong pakorhon na di bagasan hagalion ni haporsiaon ni akasisiani. Nama bena sida gabi mo dohodok manang terpudum. Bere kamu ma tong dosay dibuka Tuhan Yesus si. Dibuka tu hataido. Bohada sa berengon na sida hamuliauni. Di bereng na sida do hamuliauni. Dibuka de batado imanaki didok. Yesus na marmuliai marlinang-linang buhina. Marlinang-linang doho pakaian na lapatan na. Nuaing dibereng na sida sa situasi yang bukan lagi di dalam dunia yang mereka biasa lihat. Bukan lagi dalam dunia yang biasa mereka resapi. Alay nungan di dalam dunia yang mereka tidak mengerti tetapi boleh mereka rasakan. Di dalam dunia yang mereka mungkin tidak bisa mengatakan bagaimana itu. Dan buy tarpat orang nasida. Alay boy dihilalakon nasida. Ahado hagugoonna. Jala dia do pakkorhon na tu bagasad dirina. Itulah kekuatan ni haporsiaon. Naung nilehon itu hatta peranan na belgay. Asa dibuka hasimoon ni Tuhan ni dihita. Di bagasan pajalo otta. Sia silehon-lehon ni Tuhan na mabuka tuhita. Amanginang, mungkin dorang sudah taratusa kita. Mungkin dorang sesudah menjawab lau mangalihon halus. Dikirin buata doho sihol ni rohata. Taringo tu parjupangata doho tuhatai. Taringo tu nanay patuduhono ni debata di tonga-tonga ni nguluta. Baik marhita-hita kajamita si songonon. Baik dia kapajahota. Mungkin dang boy tarpitur tatusi. Alay ketika taloas amanginang odomse. Taloas ma. Biarlah kemuliaan Tuhan itu Tuhan bukakan kepada saya. Bukan berukuran dengan kemampuan saya. Alay tung alani holong ni rohanai ma. Alani asini rohanai ma. Alani digadibasanai ma. Lau sidon no patuduh hotu hita manginang. Tahu homa. Dungi berengot tama, idot tama, melampaui siap batas-batas ni pangatu siotai. Melampaui siap nabuy tadungdung di bagasang uluton. Taringo tuhaulion, taringo tuhadingganon, tu kemuliaan yang mau dinampakkan oleh Tuhan ke dalam kehidupan kita. Atong mulai sadarion diarahod do hita jahuba do partano batuata. Loasma persitutuon nang di tonga-tonga ni uluton. So tunggabe modok kapor siauta. So tunggabi terpudum hapor siota. Alay dok matu debata galidu au. Memang hurang do pangatu sioku. Alay molo huluas Tuhan hagugo omi. Nau hunikmati gabi mulia di bagasa diriku. Batu duhono ni debatado. Juluanan ni debatado hita. Di pamikiri otai. Doho nilatai asa tabereng. Kuasa Tuhan yang bekerja atas kehidupan kita. Kemuliaan Tuhan yang bekerja atas kehidupan kita. Imana paduahon. Dapat tuluhon. Amanginang, memang itu radong do padohan ni si Petrus. Ulinay di so Tuhan, hubay madiho sada podok di son, hubay masada diho gabi udung-udung di son. Molo udung-udungi sa sitong na, natarsingok do sa sitong na, di naharuar hala Israel siya tano Misir, tu tano Kanaan. Jadi di parsitongaan manang tadok marupani di parhorsihani. Ro de batama dok songonon. Parjupangamu doho tau. Asa gabi we pajupak kamu jala takas padongan yoki doho pangaramot yoki dihamu. Roma hamu tu bagasan udung-udung paturi hamu madung-udung. Ay hadir waudisi nina Tuhani. Jadi adong pemahaman dasida bahwa kehadiran Kristus, kehadiran Tuhan di dalam udung-udungi
Ima menggambarkan betapa indahnya, betapa senangnya, betapa berbahagianya orang yang bertemu dengan Tuhan. Mampu do si Petrus madokoni, mampu do si Petrus mamerengi. Ulinai di suatu hon nina, hubai mbadi ho udung-udung. Oma kelemahan ni hajol mau do tongo namang inang. Banyak orang yang merasakan kuasa Tuhan dalam kehidupannya. Banyak orang yang mau melihat kuasa Tuhan, tapi dia mau mengarahkan Tuhan sesuai dengan keinginannya. Gabe ho bertulomo-lomo ni lohana do hagio ni hajol mau neido na ing diaraho de bata jala bahkan nang ibana do mangatur nang bainonna tu de bata jala boha de bata majupak kon ibana nama mangatur. Seringkali itu terjadi dalam kehidupan kita manginang. Di tonga-tonga ni haposyo sering dui gabe hita do mangatur rupani memang mau lihat Tuhan enaknya begini. Aleta hilalahon hola satok kini disi, angku disi, boy do marsi hoho tita, gabi do honota bainokku masongonon. Tetapi ketika kita mau diajak keluar dari situ, HP nung gabi jonya naman, nagabi mabaik kita sasitong na, dang menikmati, dang makilalahon, doho hasitong abe, taringot tu kemuliaan ini. Nanaing do hono ni hatani di bata. Kemuliaan Tuhan yang boleh kita rasakan. Jangan menina bobok ke kita. Dan gabi holak kekaguman ni hajol mau sabing satok kini di bagasak kadiriota. Unang gabi tadok alanya di lehonido hamuliauni. Bainok kuma di sopa di liok kuma di sokko Tuhan. Ale holak ketika dong persitaono di hita. Si pata ay na tinggal hokko daw Tuhan. Ay di dia doho Tuhan dan lain-lainnya. Ale no aing manati ta. Jala memang jujutad do hita. Di tonga-tonga ni elus na binayin di debataro. Dia kaparbuin ni natajalo. Doho di bagasan na kapasu-pasunay. Buin barterle na hita. Seolah-olah memuji Tuhan. Tetapi terjadi kesombongan rohani di sana. Terjadi justru semakin jauh kita dalam Tuhan. Lausi mana tadok. Roma Tuhan tayi di dokma. Di bagasa biar do si Petrus. Dung di dok songoni. Berkamu mah. HP ibana madok udinei di sot Tuhan alai hola masa na songoni itor biahaton do ibana biahaton mabiar situ tu alania hailo nakin na hudo amanginang dang boy jolma mano Tuhan hamuliauni gabe ibana sadiri rupani mabay suatu kesentuan mana mabay sada arah na boy arah honon na tudirina naing mabdok obba de bata di somma de bata jala songonom manyan bainon ni de bata tidak biar doh hatahuto do pakor honit tonga-tonga ningoduta alai molo di luas de batai harus kita bersyukur untuk itu iko dohono tadu saya bersyukur untuk itu tetapi biarlah rasa syukur tai mangaraho kita tu dia mahita buanon ni de bata bere kamu mah adong dua nanaing na arga di sini nabi nereng nasida di hamuliauni adong si Musa, adong si Elia. Itu melihat kepada Yesus yang sebenarnya. Keutuhan, taringot Tuhan di Yesus itu. Ahame amanginang. Ay bahasa ko si Musa, bahasa ko si Elia. Di jolo ni turpuho di suku Tuhan Yesus nasida. Alanina yang pamanatot tataringot panado. Ta isiruau di dok kamu. Isiruau di dok kalak. Ina Tuhan Yesus tuaka latoropi. Doho tuaka sisianay. Alus nasida ise. Sahala si Musa do ibana manang harorani patiki di jolo itu pokok di dokon dung di suku Tuhan Yesus ai siro ai dokon dung ya dong Musa ma dokon sahalak manang sia sahala panuriang idui si Elia dung ya dong Musa ma halak ma dok si Yohanes Pembaptis. Itulah pemahaman manusia itu. HP dang takas panadon HP ro si Petrus sidok ma dok itiki ya ho isi do ai dokoko Dugi si Petrus madok, hodo anak ni dia bata, na sinurunay mesiasi, nagabi haluaw di tonga-tonga ni Portibio. Alay do ibala songodang na diatusi, dang nabuya dong lope panitang yun na sa sitong, holas sebatas di bagasan bahasa ni Hajol Maud. Ay bukti na manginang. Nang pero ibala songoni, alay ditiki terjadi penangkapan Tuhan Yesus,
Hola ketika diberi ibana, dan songon na dilohanay na mas Tuhan Yesus, songon Mesias na binoton ibana na luar biasa. Hapai ko mati do, lau ini do Tuhan Yesus, ay mati do Allah, lau patuduhok haluaw muna, ay mati do Allah, patuduhok kamuliaw ni, ay buhado ini na. Ito ro de ibana madok, muluboy na Tuhan, hupang ido matutuhani, unang materjeri tuhoy na si Petrus do. Ya, unang materjeri tuhoy, apay ayon do si Tuhan Yesus saha. Alus ni Tuhan Yesus ima ale bolis lao maho siya labukon holan na di jol mado di parohaw ko dakya di parohaw ko na di debata amang inang molo di patuduho Jesus nuaing mana di patuduho tuhatay di hamuliaon di bagasan hamuliaon na nampak na binereng niya kasisiani di sisi Musa di sisi Elia rap doho Tuhan Yesus naing papataron na do tuhitay sa sitong na Musa itu adalah hukum Taurat yang diberikan Tuhan. Dileho debatado patiki perhitian ni jolma asa mangatusi sakat debatado lawan dohan debatado adalah Tuhan luau di bana. Jala marhite si Elia taboto doi ibana ma panurirang na mangaraho jolma asa takas para diri na majalo Mesias di bagasa pakokopon nai nagabedala Tuhan uduan. Atong molo di sinuaing Musa songon patik ni debata di sino ang Elia na masurirak ko taringo tu Mesias di haroronay na laupaluahon na yung pasikopon na day para murid ini melihat Yesus secara utuh. Bahwa nang dohonon na manginang di baga sa diri ni Jesus sa sitong na patiki hagugoon ni patiki doho pagkorhon ni patiki nung adong di baga sa Jesus. Orang yang percaya dan mengimani Yesus dalam kehidupannya bahwa disitulah kasih itu disempurnakan gabedala Tuhan nguduan. Jala di bagasa diri Yesus do sude naung sinurakon ni panurirangi. Taringo tu Mesiasi sudah benar-benar ada dan sekarang berada di tengah-tengah mereka. Ay nunga digenapi, nunga sahabe di bagasa Yesus. O manang bereng ota di tong-atong aning ulut taon. Bohama tutu di bagasa diri ni Yesus sinuaing. Naing takas tabireng di pangatoyon na. Manang panadautay naong di iba na do hasikopon ni haluaw dihita. Dada binahin ni kemampuan laho magulaho patiki. Manang dibahin ni dohono tak say pay memoto dope dala ni haluaw tuhita. Alay jahu bado partalo batu aku nung gabi sikop nuaing di leho tuhita. Marhite na tabereng Jesusi di bagasa dirita. Ido na binereng niya kasisiani. Atok patadama haprosyaw mo manginang. Patadama unang be say mula kita tuak kena rubi ay nunga di bagasa kay barwo kita. Naparpudi di dok kata ni debata. Asa gabe takas dihita partano batu aku do debata di bagasa nguluku. Di dok dung songoni peristiwa di bagasa biar doh lomos ni roha si akasisiani dungi muka malangip dungi tarbigi suara siya banua gijang nama dok odo anak kaholong rohaku ihuto kamu may bana bigi hamu may bana. Tangihok kamu may bana. Atong ido kata kunci na manginang. Di sido hapip hagugok na. Molo di bagasang ulutong malang na di pinakin na terhadap ko ni. Mari kita lihat apakah saya murid itu. Apakah saya yang penuh dengan ketidakpercayaan hagalio daun waing. Alay rodo mamastihon siya tuhatai. Dang adong naasing suara ni debatadui. Padua halio may didok debata di peristiwa transfigurasi na nang berengota. Sada ketika terdiri Tuhan Yesus di Sungai Jordan. Holasay mana terdiri termuka langit. Itorido Roma do siya benua gijang. Odo anak kaholongan di rohaku. Na paduahon na hindi pasti hotuhita nyoma. Ketika Yesus dimuliakan di atas gunung. Roma nuaing padohan ni Muse. Di pasti homa. Odo anak kaholongan ni rohaku. Ihutok kamu may bana. Tangihok kamu may bana. Jadi dipastihok kata ni Tuhan tanulain. Tuhan tayo mandok tuhita. Di bagas atau di perbadian na tajaloi do manginang. Iko dohono taodo kepastian na. Yesus itulah satu-satunya jalan bagi kita. Yesus itulah yang menjadi Allah kita. Yang menyelamatkan kita. Yesus itulah yang petunjuk bagi kita untuk melihat kemuliaan itu dalam kehidupan kita. Alani ihut to meibana. Bege hamu mahatana. Ido pataruhot tuhita. Jala tapabua may tahatahom may. Di tong-atong aning ulut taon. Asadoho talak na asing makilalahon. Di bagasan na Jakubado. Partano batwata. Mabuah kita, mangarahok kita. Tupa na daw na sitong.
di hadirion itu hatai di perdalanan ni ngolu taon. Sahalinari estomihi jahubama pertano batuata. Amin martang yang mahita. Mulia Tuhan di hatam nabadian ang sahat di hami. Na papatarkot tu hami hamuliaw na belgay. Na pinatuduhom mo di hami. Jala mampu jolmay mamereng hamuliaw ni. Asa siya ni gabilang posro hanami. Di bagasan pangihutonon nami di ho. Di bagasan pajawam mo tungulo nami. Doho mga sahok ko. Di tonga-tonga ni perdalanan ni nguru nami. Di parhato patrohan nami do Tuhan. Budo jujut gudang akan na mga makalangi. Mga beti pos ni rohan nami haporsiyaw nami. Di pamerengon nami di hamuliaw mi. Di tonga-tonga ni nguru nami. Padjaloon nami di habelgaw ni hamuliaw mi di nguru nami. Doho panadaw nami di hasitongan na hodo nagabi muel ni pasu-pasu manang las ni roha di hami. Dohot paro di godingan nami. Alanima Tuhan marhiti hatam sedarion. Naay ngarahono mo mahami. Hujalo hami matordimto di perbedai. Lau pasunggulu ho kami Tuhan. Asa pos tuturo hanami. Alani hatam. Dohot alani tordim na say manguru di hami. Say totong huhala puti hami. Akka pertanyaan nami tuho. Gabi dapotan mahami. Mamereng dohot makkanguluhon hamuliaw mi di nguru nami. Saliling hubulus sami dohot gudang niya kahamaolon. Gabi permonang mahami Tuhan. Alani naung roho manopot tami. Lausima Tuhan pos ni roha nami manangyak tuho. Dia katangiang dohot dia kapangidoan pengharapan niya karuas ni huriamon ali Tuhan. Di sude aka na pinangido na sida. Di tonga-tonga niya ka pergumulan ni kehidupan na sida. Dohot sihol ng uas ni roha na sida Tuhan. Dia ka narikoti di tonga-tonga ni hanguduono. Aliamang nabasa papatar mahamuliaw mi. Patuduhom matu na sida hagogomi. Laho mangaleho dohot mangurupi na sida. Asa tung cupang songon na hinirim ni roha na sida. Alay tarlumuwi mali Tuhan pajupakon. Di bagasal lomo ni roham dohot sakak munaw mudi. Di tonga-tonga ni nguru na sida. Si berengon na sida. Nang tuak kehidupan na sida. Tujuluan ni Aryon. Di bagasa pangaramotio dohok padongan niyo muma. Di keluarga niya kadongan nami natongo marsita ono nuay ngali Tuhan. Ala ni naung jumulo marujung ngulu akka na ni haholongan na sida. Di parjupangan ni Tuhan Yesus dohok si Musa, dohok si Elia. Pabuaho tuhami di bagasa Jesus. Buido akan nong modingi gabi rap dohok to. Jalaido pos ni roha nami Tuhan di haporsiyaw nami. Akka naung parjulo marujung ngudwi ditikina ikurap dohotodi Tuhan menuju tu hasasaur dohotodi di bagasan hagugok ni harajaumi. Ima pos ni rohani sudi keluarga na tininggal hon ni akka naung marujung ngudwi. Gabi makirim na sida di asini roham. Jala margugo situtu na sida madala niya kararyon. Di tonga-tonga ni lungon ni rohan na sida. Homa gabi pinghibur. Jala homa na mangalihog gugo di na sida. Lausong ni matanya kono nami Tuhan di tonga-tonga ni ruas ni huriam na tongo bergumul nuaing ali Tuhan di bagasan alanya kaparsahiton na ni ay nasida na sedang peak di tonga-tonga ni rumah sakit ali Tuhan na sedang pemulihan nuaing na sedang dipabuat nuaing Tuhan posrohan nami papataro mo do hamuliaw mo Tuhan marhiti akatindakan medis marhiti si panganon doh takkan nabuy usaha na pinatupan na sida gabi parhitian niya siniroham asa tungjupang di nasida hahipason na takas. Gabi boy na sida marlas ni roha Tuhan. Laho madjalo asin ni roham. Hukut mangulakon. Di tonga-tonga niya kangulu na sida. Songon hapataran ni hamuliaw mo. Di bagasan kehidupan na sida. Utangnya ko kami Tuhan. Nang sudia ka ulaon di tonga-tonga ni huriam. Dia ka ruas na baru masuk totong maho na marguguihon. Asalam burju na sida. Tujuluan nyari songor ruas na mangulu. Dohok dia ka napida Tuhan totong maho na madongani. Asa totong gabi ruas na burju na sida patuduhon hadirion na di inganan na barui. Lausongoni aka program kerja na pinatupan ni huriam di tingkat huria resort lausongoni distrik lausongoni hatopa di HKBP. Sai perguguamu akan aposom. Perguguamu sudi akan mangulau-ulau di Tuhan. Asa tulus jalan merdala dohok dinggan. Bain hasang apot diho jalan menugu hami. Tuhan dohok lomoni roham.
Panggopo kami Tuhan sudia kaulau nami. Doho sudia kena pinarhamaul ni roha nami di bagas sesamingguan. Sai pergugu ya jari kami. Asetar perbui hok kami ka perbui natama. Jala tarjalo kami Tuhan akalas ni roha di tonga-tonga ni guru nami. Mauliate mariho Tuhan. Urasi jala sisa salu akadusa nami. Asa saya talupa mi laho majalo asini roham. Hola di bagasa gloria anakmu Tuhan Yesus Kristus doh kami martangiang. Calo matangiang pamujion nami. Amin. Tapuji matuhata, marede mahita, jala dina maredio kita tapasahat mamanginang, amplop tatujulo, doho persembahata, ima tupakta, laho manarihon, akan nariko di sosial ni huriata, di tonga-tonganya kapak kubasyon. Tapasahat ma, di bagasan las niroha. Tendihon ayat nama ihut laos jongjong mahita saluhuk naringan tabi. Abang Santa di surga, roda hatu tanoon, lawan
Matehoni Golgota, Sangapa, Sangapa, Sangapa Nigo Armi, Sangapa, Sangapa, Sangapa Nigo Armi. Tatagnya ko piliata. Ali di batama namin na di banuagidjang hodo haroroan ni saluhut. Si lehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. O pasahat kami masyan na nilehom mito kami pilian nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho parhasiak kami pilianon. Pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asala putadahami gudang ni silehol-lehom mito kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana ni Aliyama namin na di banuagidjang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaom mo, say South Malomo ni Roham di banatongaw songon na di banuagidjang. Lehom matuhami sedario kanguluas siya pari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa dame dohot sonang ni roha. Jalo hamuma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor madamena tutod di munabi.